Hai, aku Rizko. Aku akan berbagi terkait menangani batuk. Batuk seringkali dianggap sepele, padahal itu merupakan sebuah pertanda dari saluran pernapasan terhadap tubuh kita. Yuk, pahami penyebabnya. Infeksi virus dan bakteri, kebiasaan merokok, alergi dan iritasi, asma dan juga bronkitis bisa menjadi penyebab batuk. Alat dan bahan untuk obatnya yaitu ada. Langkah pertama, kupas kencur. Selanjutnya, parut kencur dengan dialasi daun pisang. Peras parutan kencur dan saring dengan menggunakan saringan teh ataupun kain bersih. Obat batuk sudah siap, diminum 4-5 kali sehari, 1 sendok makan. Oke, jadi terdapat 4 titik akupresur untuk mengatasi batuk. Titik akupresur yang pertama yaitu ada pada 2 jari di atas pergelangan tangan segaris dengan ibu jari. Kita pijat sebanyak 30 kali tekanan. Lokasi yang kedua terletak di punggung tangan pada tonjolan tertinggi ketika ibu jari dan telunjuk dirapatkan. Kita tekan sebanyak 30 kali tekanan. Pada bagian kaki, lokasi yang pertama terletak pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar, 2 jari ke sisi luar dari tulang kering. Kita pijat sebanyak 30 kali tekanan. Titik yang kedua lokasinya terletak pada 4 jari di bawah tempurung lutut di tepi luar tulang kering. Kita pijat sebanyak 30 kali tekanan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.